eelmise ehk esimese põlvkonna Kia Niro nägi välja suhteliselt nagu tolle aja Kia Sportage, mis oleks veidikene õhku täis puhutud ja saadetud siis oma hübriid- ja elektritehnoloogiaga maailma valutama. Nüüd aga, kui Kia tõi turule aasta alguses uue Sportage, mis ka kenasti naistluksele proovisetu külastas, on nüüd järg ka uue põlvkonna Kia Niro käes. Ja kas sellel autol on tõepoolest nüüd potentsiaali, et näidata maailm kätte ühe kätte siis kohtu ühe õige elektri- ja hübriidsõidukina? See selgub algavast saatest. Tere tulemast taaskord kaaselama legendaarsele naisluksele proovisidu saatele. Uue Kia Niro disain näeb eest küll parem välja, kuid siin on ka kahtlased sarnased jooni Sportitsiga ja tagaosa disain näeb ikka olgem ausad ikkagi päris nõme ja kole välja ja ma ei saa üldse, miks peab sellise veidra disaini tegema, aga olgugi tal on siis igasugused plastik detailid, sellised õpedad detailid ja millest osad on juba kaasvarustuses. Ja baasvarustuses on ka juba LED-tuled ja samuti 17 olisid valuvõljed ja paremas varustuses saad endale piileid esitulesid ja LED-udutulesid ka siis juurde. Ja kõik juhiabisüsteemid on tal kenasti baasvarustuses ehk liiklusmärkide tuvastus ja automaatne siis pidurdussüsteem, juhul kui vaja peaks olema ja adaptiivne siis kiirushoidik jalakäija tuvastus. Ja avab ta ka uksed automaatselt, kui peaks toimuma õnnetus. Tagaistjatel on ruumi lahedalt, eriti kahele reisele, kolmandal võib minna veidikene kitsaks seal olemine. Ja pagasiruumi mahub tal 475 liitrit ja elektrilise versiooni puhul 360 liitrit asju. Interjööris on olemas siis uhked head kvaliteetsed materjalid ja LCD siis näidikupaneel on seal olemas 4,7 tonnine baasvarustuses või siis kui see juurde maksab, saab paremas varustuses endale juba 10,25 tonnise näidikupaneeli ehk siis sellise. Ja juhtmevaba telefoni laadija on ka kenasti seal olemas ning kõigele lisaks leiad sealt endale ka siis 8-tollise multimeediasüsteemi või siis juurde makstes paremas osustuses 10,25-tollise. Rooli disain on tal natukene veider ja natukene jääb see ette ka näidikutele mõnes asendis. Lisaks sellel on tal olemas ka siis Android auto ühendusvõimalus, kuid paraku selle korral siis juhtub ka niimoodi, et millegi pärast ei kuvata seda tervele ekraanile, vaid jääb poolikuks selleks ekraanisse ja muidugi ka Apple CarPlay endal olemas. Ja istmesoojendused, roolisoojendus on olemas baasvarustuses ja paremas varustuses ka siis tagaistujate soojendus. Herman Cardoni helisüsteemi saad endale kõige paremas varustuses ainult. Ja juhtmevaba telefoni laadija jällegi paremas varustuses saad endale selle. Aga tavalises versioonis tal siis 1,6 liitrine bensiinimootor, millel on hübriidajam juures ja mis teed siis välja 77 kW ehk 105 hobujõudu. 0-100 pead sellega ja siis paluma 10,5 sekundit ära ja kütusekulu jääb sinna 4,5-5 liitri vahemikku. Ja sellise hinnad ehk siis tavalise Kia Niro saad endale kätte siis peaaegu 29 000 euro eest, ehk tema hinnad on ka mitu tuhat eurot siis kallimaks läinud, ma ei tea, kas siis inflatsioonist või lihtsalt sellest, et Kia tunneb, et tema on nüüd palju siis eksklusiivsed automaarki ja tema eest tuleb ka nüüd rohkem maksta ja tavalise siis versiooni hinnad lõpevad siis 37 000 euro juures. Ja on olemas tal ka elektriline versioon, millel on siis 64 kW-tunnine akku ja mis tähendab, et tal on 150 kW ja 255 hobujõudu ja sellest peaks küll piisama, et selle Kiaga rahul olla ja jätta rahule kõik tema veider disain ja lihtsalt kuselda selle suure kiirusega siis minema. Aga mida peab rääkima siis tema laadimisest? See on see, et kui sa laad teda kodus täitsa tavalisest vooluvõrgust, kulub selleks laadimiseks, palju kulub 28 tundi ehk tõepoolest, et kui sa sõidad üks päev autoga, siis järgmine päev sa võid jätta auto rahulikult laadima ja ma ei tea siis ütelda, et võtad töölt vaba päeva või midagi, sest et auto laeb ja samuti see laadimiskoht on seal niimoodi kui logo all ees otsa siis keskel nimelt, et kui sa peaksid mingi väikse avarii tegema, siis võib jutuda, et see laadimiskoht on juba siis kahjustatud ja enam sama autot laadida ei saagi.
aga kui sa teed seda spetsiaalselt, siis voolujaamat, mille sa saad endale koju osta, siis kulub selleks 9,5 tundi ja kui sa teed kiirlaadjas seda, siis olenevalt siis see Kia tujudest läheb selleks 40-60 minutit ja elektrilise versiooni hind on siis 46 000 eurot alates. Selline on Kia Niro, disain on tal päris ikkagi veider mõne koha peal, samuti on ta hind liiga kõrge ja ka paljud asjad on ära kadunud kuskile parematesse varustustesse, nii et annab jätab soovida Kia, jätab soovida selle Kia Niro puhul päris palju, aga selline ta on ja minge vaadake, äkki Kia leidab mõni teine auto, mis on veidikene parem siis. Kohtume juba nädala pärast.